Izinto ezizakumehlela emveni koba enze yonke lento ngoba sonke isenzo esisenzayo sinemiphumela. Yonke into yenzayo uthi kuye uqalekisiwe emhlabeni. Umhlaba xa ulima awuphindi ukuvelisele amandla awo. Ngamanye amagama i-affected i-production yakho ile nto uyenzileyo. Na lento ke andizungena kuyo ndawungena kuyo yokubangaba xa i-production yakho isivuno sakho singenamandla. Lonto yisign yoba ikhona into ene-curse phakathi. Xa usebenza but imveliso ingelulo hlobo osebenza utsho apha uthi uyawusebenza kodwa amandla omhlaba awungekho avelise ngenxa yalento uyenzileyo. Now athi ke lapha kuverse number the last verse. Now uyamka ngokuqalekisiwe uyamka ebukhweni bukaThixo. Uyophila ubomi bokuqala. Umuntu waqala ukuphila ngaphandle kobukho bukaThixo. iBhayibhile ithi Cain went no funda to the land of Nod. To the land of Nod. Difuna siqala wemka ebukhweni bukabani? Ukathixo wabheka emhlabeni endaweni ekuthiwa Nod. Efika khona uCain. Wafika waqala impilo. Wazama ukuphila ngaphandle kukaThixo. Waphila impilo yokuphila ngaphandle kukaThixo. Wakha i-systems zozama ukuba aphile asurvive without depending on God. Hallelujah. The first person ukuqala uzama ukuphila ngaphandle kukaThixo was Cain. U-Adam no-Eva abakhutshwa ngebukhweni bukaThixo. Bakhutshwa egadini yase-Eden. But ngase bakhuphile uThixo wabenzela into zonxiba. And babakhupha egadini wathi hleze baqhubekeke batye emthini wobomi bangafi. So masibakhuphe but emveni kobakhuphile waqhumela iziqalekiso but still wahamba nabo. But lo mfana uqothiwe kwathi hamba. Xa fika apha fika khona wakha i-systems wadevelopa wa-invent impilo entsha apha uzawuphila njani. Ebekhala ukuphila kukwisandla esimprovidayo. Wakukho into ekuthiwa ikhesa ahamba nayo and yet ufuneka ephilile. Waqala i-systems zokuphila ngaphandle kukaThixo. Ithi into yami xa ngaba umka kuThixo awuziva. Xa umka kuThixo awuthini? Awuziva because uyakwazi ukuthi ngosomkile but ifuthe le-presence kaThixo libe lisavakala. Amana ndiyavakala. Okay weva xa ubheke elwandle ukhufa uthi ngosowusendlini ukuba kodwa usuka phi? Umzimba usathwele ulwandle. Usathwele ntoni? Kukhona nokududeka komzimba olwandle kuyavakala but awusekho. Hayi mani lecawe lena. Sekhetha elwandle but kodwa umzimba uyavakala bobuphi? I-presence kaThixo injalo. Ungaqhathwa kokuva isivubeko zayo ucindise khona. Kanti uphumile kuyo but ushiyeka i-effects zayo. Uba wena ukhe wakuThixo kuthiwa kuPetros sekekhangele uYesu emshiyile kuthiwa kodwa intetho le yakho ithi uyamazi. Ngamaxesha umkile kuyo but ukuthetha kwakhe kuthi usahamba naye. Ungakhathwa intetho yakho. Ungakhathwa zizivubeko nezinto azivayo ibe ngathi usekuyezazi. Ithi into yami kukhona i-systems othi wongena kuzo automatically you are driven out. You are uyaphuma uyathini kukho izinto ezizi-systems ezokhiwa nguSathana zokhupha umuntu ebukhweni bukaThixo. Kube khona i-systems ezokhiwa nguThixo zokubuyisela umuntu kuye. Kukho izinto once you continue kodwa kukho izinto once uqhubeka kuzenza again uyangena. Ndiyayenza isense.
yayenza isense. Xa sithethe ke ngenkonzo kaMoya oYingcwele, asithethe ebantwini abangenayo bodwa, sithethe ebantwini abangenaye, sithethe ebantwini abangamaziyo, sithethe ebantwini abamaziyo, sithethe nabantu abanaye. Because uyakwazi uba nesixhobo but ungasazi uba sisixhobo bakhona kodwa sibe useless, ufe sikhona. Now in the second book of Samuel, chapter number 3, iBhayibhile ithi phana, funda mntanami. And the house of David lasted a long time. And the house of David lasted A long time. a long time. This is the house of Saul. And this is the house of yindlu kaSaul. And ibe yindlu kabani le? And le nto yenzeka apha bazalwane emfazwe zimbini zikumkani ezi. Ukumkani ngowamasirayeli nguSaul. But ukumkani uDavide kufuneka thatha ithrone. But ubukumkani bukaSaul abuvuma uguqa. Yavakala ne? Na umbuzo ngobana irrelevant njani le nto ithethayo kule nto sikuyo. Irrelevance yayo yole. Ubukumkani uSaul, that there was a war between these two kings. uSaul umele inyama. Umele ntoni? Yabona xa ikhona le. Umele ntoni? Umele inyama. uDavide umele umoya nobulungisa bukaThixo. Now ixesha lenyama elinguSaul, season is over. But ngoba isizini sayiphelile ayivumi inyama uguqa. Yachichiliza. Iphelelwa lixesha but ayivumi. uDavide ufuna unyuka iqonga thatha isitulo sobukhosi but uSaul akavumi. uSaul akathini? The Old Testament leyo. Kwi-New Testament uPawulos xa icacisa uthi ndiyakwazi okulungileyo endimele ukwenza. The same scripture, but sithethwa under revelation. Ndiyakwazi okulungileyo endimele ukwenza but andikwenzi. Yintoni endibaba ndingayenzi? Yinto uba apha kum kunemithetho emibini ephilayo. Kukho umthetho wokulungisa kaThixo, kube khona umthetho ongendawo wenyama. Ndithi ndifuna ukwenza li-right ndisibone sendisenze uburongo. Kukhona ukulwa komntu omdala nomntu omtsha. Ikhona le cawe kulwa ntoni? Umntu omdala. Mandiphinde ndize ndiyitranslate ize kwilevel yabantu. Wake wasibona ukulwa noguga? Ukulwa noguga. Uyifika ingugo yiyoli yeza. Iyathini? Awuvumi uguga. Uyalwa, uyathini? Wenza zonke izinto ezakwenza uhlalo njani. And i-effort oyenzayo i-too much. But unayijonga uba bajonga kuyenzeka. Kuyathini? Yebazalwane, laa ndlela olwa ngayo ingugo empilweni yakho mayina indlela olwa ngayo ukuze umoya kaThixo uhlale empilweni yakho. Na uthi uSaul kuthiwa imfazwe phakathi kwakhe noDavide yahlala ixesha elingakanani. And kwafuneka uDavide angayeki. Kwafuneka uDavide angathini? Mamela, oYingcwele ukuze ukwazi ugcwaliswa nguwo kufuneka ulwile. And imfazwe zayilwa yakuphuma kwi-systems inyama eziqhelileyo izawuthatha ixesha. Ungaxesha uthi uyibambile xa ufika endlini iphoncuke. Ube namaxesha uthi uyibambile enkonzweni xa uphuma phandle uphoncuke. Yimfazwe le ethatha ixesha. Khawenze ndisandla. Ithi kummelwane wakho andiyifeyiki le nto. Into nakho kukhona ingxaki emfazwe lapha kum. Ndiyazama. Lena ummelwane wakho ndiyazama. But le mfazwe phakathi kaSaul noDavide inde. Kukho imfazwe ende. Ndithi sendingeze enkonzweni ime ubukumkani bukaSaul. Iminyama ayomfazwe lula le.
kukho amaxesha apha umoya ube ngathi uyayiswa ngoba uDavide wayemane ebaleka emane sithini acinga uSawuli uwinile kukho amaxesha apha inyama izawucinga iwinile ukhona umuntu orelateana nento endiyithethayo ithintele mfaso 2 xa sithetha ngomoyingcwele kukho into funeka sizi-understandile before sifike ke ngoku kule nto namhlanje sithetha ngayo funeka si-understande the character and the attitude of the spirits because when you talk about the Holy Spirit we are talking of the spirit moya moya hallelujah. Now funeka understand there impawu the attitude kaMoya si understand ne not necessarily umoya oyingcwele but kwa into engumoya kwanto engutoni. Number 1, spirits are jealous. Spirits are jealous. 1, that is number 1. Spirits are imimoya inomona. Number 2, imimoya iyabanga. Imimoya yathini? Hayibo abantu abekho kawenje nje. Imimoya yathini? Imimoya iya spirits. That is the attitude. Mamelene? Number 1, spirits are jealous. Anomona, once is spirit sikungene sikufuna wonke. Ngase manithethe nabantu abaspiritual man. Bebona babe kuthiwa ujiye ubugqirheni kuzayiva into endiyithethayo. Okanye kuthi umuntu othwasileyo. Kuthiwa nga spirits. Imimoya iyabanga. Imimoya yathini? Iyabanga. Imimoya ayifuni ubambelana nenye into. Imimoya ayifuni ukubambelana nenye into. Wansumntu angenwe ngumoya wedlozi siyavana ne umuntu ongene ngumoya wantoni lo muntu lowo uzawuba subjected to intando yedlozi ayikho enye indlela ayibone xa ikhona le ikhona abazalwane yavakala ne kawenje ndisandla kuyandiva kubantu abathwasileyo basebenza ngendlela ezibini. Ndifuna irelevance. Is either usebenza ngedlozi okanye usebenza ngesithunzi. Is either usebenza ngedlozi okanye usebenza ngantoni. Xa umuntu esebenza engenwe ngumoya wedlozi engenwe lidlozi umahluko kuba nedlozi nokungenwa kuphila lona wenza njani lilawula wena liphila ngawe lezubomi ngawe but that person ongenweyo lilo dangerous. If can tell amen because kukhona bonke lidlozi dangerous. Xa ulwa naye uyawucinga ulwa naye kanti ulwa nomoya but usifihlile hayi mali xa uyikhona khawenje ndisandla bazalwane ndifuna uzana into zenu. Uyazi problem yenu yinuba ningenwe ivangeli into ningazazi. Yiyo le nto unokhonza kwakho kube yenge because izinto awuzazi. Ngakho udile nomuntu othwasileyo ongena elwandle ngenyawo ayohlala phansi kwamanzi for 14 days
engatsarhwa ngamanzi afika yazi baphansi kwamanzi kukho izilwane but iyakwazi uphila nazo kukho ilizwe kukho abantu abapha but iyakwazi uphila wena wazi abantu basedelft nasenyanga kha xa kuthiwa kukho imfaswe awukwazi uswitsha ungene kwaMoya manje sengifuna jonga if igwirha liyakwazi ukusuka ezilalini likhwela umtshayelo lize Kapa ngomtshayelo wena xa funeka unexesha longeze enkonzweni awunathi imali yeteksi usuke eFilipi uzapha ententeni and you claim to be spiritual. Think again. Think spirituality ayikokuyithetha but kukuyiphila lapha kuwe namhlanje ndifuna ukunderstand is at this dimension but ingendlela ezaba simple so that ukwazi ungena this is what activates the powers zamadlozi ithathe yeke mfana nathi be activate powers antoni zamadlozi idlozi elingaxhelelwayo alikho active noba likhona alinamandla lithatha amandla ekuservisweni omsebenzi nabe lilele liyaphakama. Can I because khona ngifuna uziveza xa kuthiwa unedlozi xa kuthi unantoni unedlozi funa uza kwenkonzo kaMoya xa kuthiwa unedlozi uba ufumene idlozi lomuntu obelivile uchanekile because akho myawuzube nayo ngoba kwa elidlozi bilivila lingenamali limaliza ne-10 rand na andizungena ke ekubeni bangaba wenza njani ulitshintsha because xa ndinifaka apho zabe ndiyalilahla ngoku siyevana ne bendingekho apho uyayiva ne ngoba abantu abaninzi apha bangaphuma le kaMoya ingcwele beyiyekile beleka emadlozini siyaunderstandana ne kube khona ukusebenza ungene sisithunywa ungene intoni sisithunywa za phethe into sensitive but izawungena because according to you and the husband in life I don't care ingaka abantu bathethile abantu hallelujah soma bathethe hallelujah bathethe abantu bawuhlala bethethe abantu na kubekho isithunywa kubekho ntoni isithunywa idlozi nesithunywa sibenza ngokwahlukileyo. Now isithunywa xa unedlozi sorry xa unentoni usetyenzwa ngamaphupha usetyenzwa ngantoni ngamaphupha nemibono mamele ne but xa umuntu enesithunywa enantoni enesithunywa uyawucinga uyaphupha uva ii-voices umuntu onesithunywa uva ntoni ii-voices siya-understandana ne and izithunywa zivamisile both isithunywa namadlozi zivamisile ukufika in a form of people people hallelujah because imimoya and imimoya ayikho permitted kweli lizwe yonke be it umoya ingcwele be it uThixo be it open umoya uThixo is God is spirit mamele utsho uthi umoya so they are all not permitted kweli lizwe lomhlaba all of them bengaphozisanga umzimba because kweli lizwe kuphilwa ngomzimba na ukuze bakwazi ukuphila apha funeka bangene emizimbeni anazi nuba imizimba yenu yitempile kufuneka bengenile funeka betheni bengenile na kukhona ke ngoku
Lenza ithetha but ndizayithetha ufike emntwini obizelwe ukunceda abantu in a form of ubugqirha but umsebenzi wakhe kuthini unceda abantu. Xa usiya kuye ufuna umthi ongcolileyo akanawo, loo nto inqabanisa nedlozi lakhe because yena olwakhe ubizo, because xa ebizwa unikeza indlela yosebenza, awuzusebenza ngolu hlobo. Yonke into ayenzayo ayithobekekanga kuye, ithobekeke kwesi spirit silapha kuye. Ndiyavakala bazalwane. Now ukuze inkonzo kaMoya ibhudeke phi ibuyiswa, ibhudeke ekubeni uba sileqe uMoya oYingcwele singayazi impilo yakwaMoya. Kawenze nje isandla kuyaphi na uMoya oYingcwele, Moya oYingcwele ondicela bosiba xa ulwa nomntu ongeniweyo please, because uzawulwa nalo mntu apha and uyanta azawuyenza le abantu abaspiritual uyawuvuma umlebe soze akudatshe physical. Whenever umatheko uzawuthini uzawubaleka, come on, uzawuthini when ube under i-impression yokuba lo mntu uyakoyika then uyawuhlala for 7 days ucinga uba umehlulile 8 days kanti ebebalekile ubheke elwandle wafika wayothetha nolwandle. Omnye wabheka ehlathini wothetha nehlathi, wathetha nentaba. Umane wena umleqa ngesabini, umleqa ngentonga. Alo uyathonga izinto zakho azihambi kakuhle, zakho azithini ukhona but useless ngoku ucimba imfazwe ipheli kanti imfazwe iyaqhuba. Hayi man, kawenze now sibuye size kweliqala ke ngonithetha ngalo namhlanje. Uthi yes kwincwadi kaJohn, ndiyahamba incwadi kaJohn chapter number 16, ndiyahamba ndiyathini uthi kodwa xa ndihambayo ukhona umthetheleli ozawufika ndinishiye nodwa. Khona umthetheleli uzawuthini andinishiye nodwa. Uthi lo mthetheleli uya kunikhokhela, uya kunithini. That is the work of the Spirit. He shall guide you into all truth. Kuyo yonke inyaniso. Ndiyavakala ne? 2, uya kunikhumbuza izinto ebenizixelelwe. Ndiyavakala ne? Now apha ke ngoku ndithi ke xa ndisenza lo mzekelo le ndawo uYesu uyahamba abathembise ngomoya. Kanti problem apha iqala khona into abanguMoya oYingcwele singamamkeli. Sicinge sifake uhamba naye kodwa sihambi naye. Sifake kuba under his guidance ngelo xesha uguidwa zii-emotions. Uhamba Yesu, uhamba bani? Yesu. Athi lindani umoya. uYesu abeligaqa ebona but uzawufika akazuthini. Now kune transition efuneka yenzekile, kune shift efuneka yenzekile kwaba bantu ebehamba nento ebonakalayo ngoba bazawuhamba nento ethele. Yintoni ebangela uba kufuneka uMoya oYingcwele makafike lungabonakaliyo? Yintoba uSathana wayese-advance indlela yokusebenza. uSathana ebengasasebenzi ngegaqa lakhe, ebesesebenza ngomoya. But asebale yethu inkolo kusanguYesu obonakalayo. As long as abonakala
kune-fullness yepower kaThixo engazukwazi umanifest. Because kabonakala ithi xa ungambona kekho. No, come on. No, come on. Kabonakala uhamba naye. Once angezi namhlanje uzafuneka uyomkhangela. Yiyo le nto uthi abanyuka bayomkhangela. Bafika kulonde baseGenezarethe bamfumana bathi kuphi kudala sikhangela wathi na abe ngifuna izonke. Because ebenamaxesha ongabikho. Now ufika isizini yoba angene angehlukani nathi. But ukuze akwazi ukwenza kufuneka isiqu siyayo. Kushiyeke nawo isiqu esingumoya esizawukhangela indawo yohlala. Now le ndawo ohlala ibe nguwe. Khawethe ndisana ngizokulibazisa. Now the when I was doing, I think it was standard 10 or 9, mamelene Priska kuchinja utitshala wesixhosa. Utitshala bekade isixhosa ngumlomisi wayenguye, so wemuka kwafika utitshala uthi utitshala usonta. So lo titshala hey bafikayo yasibhida into edibene nesixhosa, because lokho attitude yethu isafuna lowa naye engazana uzefonetike ezintsha ongathi yena lo utitshala ufika umkilele engazufika kwinto efonetike. Salwa kwaxa seba makubizwe abantu abangaphezulu bazoyicacisa abantwana bam akutshintshanga subject, utshintshe utitshala. Now i-attitude yenu mayitshintshe, ngoba xa ningamamkeli utitshala lufikayo ekupheleni konyaka nizawufelisha utitshala wagqiba ufunda, ngoba thina besiboyikhotha neklasi yakhe xa isisixhosa siphume sibheka ezitoilets ngoba sithi lo titshala lo akakwazi utisha. Sanikwa ke le-counseling. Now it is the same bazalwane, it is the same when it comes to the gospel. Kumka uYesu, kumka bani, but the subject is still the same. It is still the gospel. But uYesu eligaga kune deeper heights angeke akwazi usifaka kuzo. Kwafuneka ngoku oYingcwele. oYingcwele akezi nento entsha, but uza nalaa nto ibikade ikhona, but uza nayo ngendlela enzulu nangendlela esimple for us. Hayibo. Jonga uYesu bathi abafundi bakhe sifundise ukuthandaza. Sithini? Xa nithandaza yithani? Umoya oYingcwele xa fikayo uthi ukuthandaza nikwazi. Noba niyathandaza ukuthandaza uthi andizunifundisa ukuthandaza, but mna ndiza kuninqinela ngezinqwino. Ndizawumamela le nqwina yakho ndawugqiba ndi-interprete yona to the heavens. Ndizawumamela ezinyembezi zakho xa ulila endaweni yomthandazo, ndithathe zona ngoba inyembezi yi-language kwaMoya. Mwana babantu abandiva abamanga le cawe ikhona lena, le cawe ikhona. Jonga mandibonise into. uEliya uyathandaza, thandazela imvula. Thanda ntoni? Imvula. Uthi oh madoda xa uyandibazisa le uthi ubusasa jonga yehla entabeni. Yavakala yehla phi uyothi uAhab imvula makahambe akehla entabeni. Imvula yathini? Ndiva ntoni? Sound isandi ndiva ntoni? Now jonga ndimameleni. Oh yini ndiyamcela bazalwane ndimameleni. That sound meaning when Sonia, that sound siyavana ne? That sound uthi ndiva ntoni? It was not a sound, it was a communication, it was a language.
It was a language lizulu lalicommunicate ngokwendlela yam kaMoya, but enyameni yavakala. Kwafuneka umuntu wakwaMoya ozawutepha in kwaMoya ayotolika the sound ukuba ithini language yayo. Andiphinde dithi ukuthi I hear the sound. That sound was not, it was rather a language, a spiritual communicator. It was a communication. Communicator now the frequency of his voice, when it manifested enyameni yavakala as a sound, kwafuneka a prophetic voice waliqala ezawukwazi ukudecoder the sound. Is the language irrelevant? Here is the prophet. Here is the prophet. He is the prophet of the people. The prophet waba. And long flege mamele. You are the prophetic ministry. Because I will take my teta. Uteta ngendlela emzulu. Now flege sine abantu who are able to hear and decode and translate. Lentetho kaThixo. Xa ethi umuntu ngivuthithwe sithi kuwe ubomi bakho buyatshintsha. Akayivanga ngolhlobo. There was a sound. Engekafuneka decode yona. Now abeseyijonga uba le sound xa izwa kwilizwe labanyama, ebantwini benyama ithetha uthini. Uthi omnye ndibona ilifu lingangesandla. Akayazi uba ithetha uthini. Ndibona ntoni? Uyayazi uba waye Elisha ethe kulo mfana makawujonga. Akachongo. Ethi Gehazi uba ngojonga uyathandaza. Uthi makayojonga because uva isound. Ikhona into eyenziwayo ezulu, ikhona into ethethwayo. Now angojonga in the physical. Uba akho zinto zibonakalayo na ezingaqhelekanga. Kuthiwa ngela xesha iminyaka emithathu esiqingatha kwakunganethi. Wathomnya ndibona into wathi hayi manje ndiyayiva ikhona into ezayo. Phinde uyojonga waphinde wathi andiboni into. 2023 xa ungaboni into usungajiki. Ungajiki ku-2023 xa ungaboni into. Wathi andiboni into wathi waphinda wathi andiboni into. Wathomnya hamba nansi le nto iyaqhubekeka. Phinda go and try again. Wathi I see. For how many times? 6 times I don't see. How many times? He did not see Akabalino, but on the 7th, when he came back, what Ilona Tonga, as a little bit cool. It's a warning. It's a sign. Go and position people down there. Tell the kings to be ready. Tell the princesses to be ready. Tell the palace what the board when I have my ready. It come in door. Ilifu alibonwanga ngumprofeti. Libonwa nguGehazi. Umprofeti uve. Kabona ngathi umprofeti uvangani. After hearing the sound,
Go and look. After hearing, uyajonga andiboni into. Asikhonekela ngekuboneni kwakho. If after 7 times awuboni into, siza kutshintsha sithuma omnye. Ngoba kungenzeka iproblem isemehlweni akho. Abosijongela phela. When you want to live, prophet who Fantoniana, they are spiritual. Now, of never decoded the sound. And a part, the office, prophetic, and they are called. When I'm getting put in your board. Babona is two. Babona God, the man God is two. Inga. Babona God, Inga. Zimbabwe equal to the number of them as brothers. They were 12, ne? As in 12, this is 2. Babona, you see? Can I have 12 people, please? Please. Sikhonbenza ngicela kuzo namhlanje. Namhlanje uzakwazi nothola iphupha lakho. So babona is 2 ezingaphi? 12. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Boy, this is prophetic. I need 12. Oh, it's what I'm saying. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Listen. Babona ntoni? Ayibozalwana ejongana nami. Babona ntoni? Ephupheni singaphi? 12. Savuka esiya kutata yakhe nabantu babo. Uthi ngibone ntoni? But akayazi uba kuthetha ukuntoni. Kwafuneka kufika utata yakhe. A prophetic voice i-decode uba izithuba. I-communication imntanam le. Ayithi le nto uzabokhiwa indlu kuyefulelwa. Kukho into ethethwayo. What intetho le? Xa ndiyidecoder ndiyitranslator ngabantakwenu. Ngoba naba phela nonke lapha niguqe umbe wena manje. Ngabantakwenu aba. Zonke izithungu ziyathini? Ziyakhothama but esakhe isithungu. Zina name tags ezisithungu. Wathomnye nasimane siphakamise sibethwa sisilo. Hallelujah. Hayi ayizozithungo izulu liyathetha ngabantakwenu ithi le nto xa ndiyitolika wena ngokumncinci uyinkulu yabo uwathwala into zelikhaya kubonwe ntoni isithungo yisa kubonwe ntoni bafuneka umuntu ozawudecoder atshile eze nayo kwi-language ezawuvakala ebantwini nongakhonziyo akwazi uyazi meaning yale nto ithethwayo. Hayi bo waphinde bavela inyanga elanga nemkwekwezi waza nami wathi undixele uba mna nonyoko ngathi sawuguqa kuwe. A destiny is given in a form of shona ungathatha amaphupho uyawagungculela etoilet. Manphinde destinies ziyakwazi ucommunicate zigqithwe emaphupheni. Hayi bona abantu baba uyakwazi ukuthi ulele unikwe a full blueprint yobomi bakho of what you will become. Uvuke wena uphinde uhambe ngendlela ubukade uhamba ngayo kodwa usanguye umuntu ubukade unguye. Wathi ilanga nenyanga nankwekwezi ziyandikhothame
mayisezo brother zonke yifamily ngoku. Thoka ungena ngokilanga nantoni ilanga nenyanga zivele ntoni inkwekwezi zivele ntoni no kulapho siyasayiphuta khona ibambe inkwekwezi zimele the nation of Israel. Ngamanye amagama le nto iphetheyo ayiyo yefamily. Na imistake awayenzileyo wathatha into akazazi uphathiswe kangakanani ngabantu akazazi utheni uphathiswe kangakanani ayodlala ngayo wayithetha kuba 4 kanti baza kumlwa kanti baza kumthini. Now the last scripture endizawufuneka usishumayele ngaso phezu kwale nto ndithetha ngayo so that nizokwazi ubangaba xa niphuma apha uphuma utshintshile uphuma uthweni namhlanje uyanyanzeleka uyathini. One of the mistakes nento esingazishunyayezwanga yeyobana in the family xa kukhona umuntu othakathayo phi khona umuntu otheni loo family ibi-advantage ibintoni ayibameet kwi-levels abakuzo. Aba bantu ngabantu ekuthi xa uzawuletha isikhotho basijonge aphuma yeshenje into yakhe imvula wena uzawukhwaza uYesu imini yonke but also umkhwazile uYesu inet yena uphakamise nje lo muntu ndithi kuwe ungena elwandle esiya kwi-altar yakhe angele phendula ifowuni eyakho iwesinkini emanzini iphelile eyakho ungena naye elwandle iphume isalayitini ijonge ke ukuthi izothetha ijonge izothetha kule family yakho wena kukho umuntu okwazi ukusuka ezilalini abheke eZimbabwe ngomtshayeli ahambe 3 hours ekuseni ulapha aphinde alale nani emini aphinde ahlale nani emsulwa ngani akho ndawo betheni. Xa ekhumbula wena useKapa usuka ezilalini ebusuku eza fika kubone uphila ubathini wena uhleli ulinde kude kubhujwe uzohlangana ne600 rand kunzima uhamba. Now look at me now umuntu uhamba ngomtshayeli uyasindiswa uyathini nanku umuntu abengena elwandle ngenyawo uyathini uyasindiswa. Lo muntu lowo immediately sindiswa ngeke abe kwi-dimension yenu uzawudimanda uThixo based kwi-level ebekade hamba kuyo ngengakhona. Hayi mana aniniva nizawuthi nina ngononela ngamakhorasi athi ndifuna impanzulu amakhorasi andishiya kwindawo ebendikuyo ndikhele uhamba 3 hours ngibheka Eastern Cape ingaba kule kingdom yenu ayikwazi into yobenzeka uhambe 30 minutes if ayenzeki ndibuye lapha bendikhona. Wayidemonstrate uThixo wethu kwincwadi yezenzo wathi khona ndifuna unibonisa yona ukuthi koba kumkani utethetha kwincwadi kaPaulos athi this gospel is not a matter of words, it is not a matter of ayikho ngokuthethwa, it is the matter of power. Come on church, say power, shout power. But there is a deeper language. Power is a language. Power is a heavy language than Xhosa, than English. Power is a spiritual language. An interpreter how deep is our God. What is on vessel? Waqala wathatha uYesu kwathi kusebusuku ngexesha lesibhorho
wathi ndizakujika namhlanje uzohamba kwesiporho ndifuna bakubona uba nathi siyakwazi uzenza into ngathi ulwandle lusiwa wavela uyesu ehamba phezu kolwandle Jonah xa bemjonga bamfanisa nantoni neghost ighost yaphikana because akukho mntu ngapha wakhe wabonwa asizange sabona mntu waqala esenza lento siyazi ezweni lantoni nabo Yesu wathi mandiveze kweli lizwe ukuthi nathi siyakwazi yafela lanto ulwandle lusilwa yavela ihamba phezu kwami ayibo kuthi abafundi bakhe bamjonga bathi siyamazi kodwa siyazi la yenzayo bacinga uba yintoni wayebecinga sisiporho yinto uba ulwazi lwabo ludiphu kwelaqala dani. Now God is shifting your mindset ukuthi into ezenzeka ngaphaya nangapha but kukho abantu abanzongonzongo efuneka bevusiwe abantu abangazukonela yivesi yodwa abazawuthi emveni kwaba ithethiwe athi ndifuna i-practicals ndifuna ntoni bavela uPetros wathetha uYesu wathi musana ukoyika ndim bathi abanye yitrap bathi abanye yintoni wavela uPetros wathi uba nguwe namhlanje ngizovusa into ezawuthi ukuba nguwe ukuba yitsho nam ithi iBhayibhile waphuma ebhotini ukuze ukwazi uhamba nomoyingcwele kwibhoti efuneka uphume kuyo waphuma ebhotini walikhupha inyawo walikhupha intoni wakalifaka kule ndawo alifake kuyo aklina amanzi but ashiyeka kule ndawo esilwa wakathi enyesabhotini kule ndawo amanzi athini but apha ecaleni nakule ndawo izawo inyawo lesibini ayalwa but waya wathi yajonga ibhoti wathi yajonga bayakhala ngaphakathi wathi yajonga naye phaa uyaliwa but apakhoyo wathi hayi mna andingomntu ofa ngofa thina indoda ethi siziba sidliwa ngodondolo ndifela khona mna andidlali kwi-comfort zone ndingumntu okhona kutesta the waters enkangatesta ngithumele ndiya ngokwam uba gqarhebe ndifuna ujongana nomo. Say to your neighbor, advancement. Rabada, kukhona indawo apho umoyingcwele ekubeka khona ifile ibanga. Kukho amaxesha apho ifile ihamba phambi kwakho ihamba phi but there is a dimension apho ifile. Let me decode that. Tawuyela lapha. Jonga kulando. Nangu Israel uhamba. Nothixo, noMoses. Emini. Ungumqulu. Belief. Because enhlanga bangekho zihitha. Ukuze bangatshili ilanga nasenhlanga. Uyi-umbrella yawo. Ebusuku umlilo. Because kuyabanda akwazi ihitha, akwazi umbrella funeka bafudumale. Impahla abazinxibileyo azigubi xana nento asenhlango mna kuvela inyoka sibatye bathatha inyoka bayiqhobe esibondeni baphile akujikwa bathe xa bezongena kulwandle obomvu besoyika kanti ifika ingahambi wathi uThixo jonga ade advance. Tell your neighbor, God is advancing. God is in the business of advance. uThixo akazulitshaziswa nguwe uzawuthi uya next year njengolibela kutshintsha khona uzawufika ethatha abanye indawo. Wathi Moses ilifu balibonile basoyika, imfethu basibonile basoyika, zonke into ndizenze basathini
wathi wasawusebenza ngale liphethele wathonge intoni kuwe sesandleni wathonge intonga rabakaterobeshakabu wathi Moses siyatshintsha ngoku siyathini ngoku siyatshintsha hamba phambi kwabo thatha intonga iphetheyo bekalwandle khombinani ngantoni siyayekana nasijike siyayaphi wena ngolothi uyaya kwikamva lakho awujiki ayaya kwifutha yakho awujiki wena ifilifa likwazi ukuthwala uzawuthwala ngumlilo ifumlilo ukwazi ukuthwala uzawuthwala intonga kodwa ikhona into ezakuthwala le kingdom yethu ayiphelelwa ngamaqhinga le kingdom yethu ayiphelelwa ngamacebo ikhona into ezawuthula relevant wakhomba lwandle lwakhe wathi jonga nalo ujonga sajonga esandla nathi ndiyabeva umlile kwango kwafika ingoma ulelani kuye wona kuba elilungile lapha khatholosha uFaro yezela xesha uFaro yathini wathemba uThixo mandidile nalo Faro at least bafikile kwindawo yokukhatshwa ngulo ngoba ndifuna uFaro abakhaphe to this point now kule point bangajika uFaro at least aba bantu bayazazi indlela zami ngoku bayathini indlela zami bayazazi ithi iBhayibhile kwangena wokuqala akho ndawo inigqiba njengongena komampinga kwangena nomampinga besimelela ngesithayi kwangena namaxhokozana etheni ithi iBhayibhile watabona amaxhegozana waqonda uThixo thoba manje advance mandenze njani uthe wajikela ngemva uThixo wethu wabiza umoya wase-east wabiza umoya waphi wavuthela wathi wenza ntoni avuthelayo uya-accelerate utshintsha isantya samaxhegozana ngoba kudala behamba for 4 years umlanga zanqumnto ezakhe aziyazi aziquliswa yintoni njengoba xa selumoya ingcwele engenile empilweni yakho uzawuba advance uzawuqula phakathe kwakhe isantya satshintsha sitshintshwa yintoni ukuba kukhona a-supernatural spirit esifikileyo sathi awusaziwanga ngokwakho zawuthatha apho uyene khona zawuthatha phi yona nebhodi lapho iphelelwe isizini iphelelwe into yonke nangumsebenzi kaMoya uyakuthatha ukuthatha njani ngongena kuwe uthi uyazijonga awuzazi uthi sawuthi kuphelile ngawe uthi uyajonga finished but awazi amandla ophakama wathathayo namhlanje ndizokuxelela lo mandla ophakama ngawe ayinguwe ophakamayo lizulu liphakama ngawe because uthana niyazi noba imizimba yenu itempile yokuhlala umoya ingcwele siyavala nabazalwane na umuntu ongenwe ngumoya ingcwele umuntu ongenwe lilahle Isaiah chapter 6 divale abe buyisela olezwe lokuthini bose loba zawuphuma ngalo kodwa mabaxhele bathi baxhele kodwa elikhwane xa belitya abangahlali phansi hayi khona that's a deep language bazalwane mabangathini abangahlali phansi mabangathini xa sebetheni xa betya ntoni mabangathini so uthi umoya ingcwele manje ngixele ukuba ngoku xa sifunde esi scripture masimene ngeenyawo ukuma ngeenyawo yi-readiness jonga ukutya uhleli phansi ukutya yilaa nto babenza ushumela ngayo uGideon xa esefa uThixo abantu abazamlwela wathi konke abaza xa besela amanzi bawancamshele njengezinja ndihamba nabo kodwa baye baguqa bahlala abajiki abekho ready for the next level ukuma ngeenyawo sign ye-readiness xelela uSathane ndisathane andiphinde ndihlale ayikho into yawuphinde ndihlalise after okukuma ndime impilo yami akho Sathane akho stagnation esiyawuphinde sindibambe umoya wokujikeleza endaweni enye nowokume endaweni enye ndigqibezela wona Isaiah 6 that King Uzziah, I
the Lord high and exalted, sitting on a throne, and the train of his robe filled the temple. Above him was seraphim, each with 6 wings. With 2 wings they covered their faces, with 2 they covered their feet, and with 2 they were flying. And they were calling to one another, Holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory. At the sound of their voices, and doorposts and thresholds shook, and the temple was filled with smoke. Woe me, I cried. I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips. And my eyes have seen the King, the Lord Almighty. The one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, See, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for. Amen. Now, shall I jonga uthi uthini? Ngizawuthetha le. Ngiyangibona. Now, ngizawuthetha le jonga. This is still the gospel, but with dimension. It is still the gospel. And it was abanye apha bazaphuma edumpela. But andizutshintsha. Ngizithini? No, andizutshintsha ingabe ngilibazise kakhulu. Imfazwe ezilwayo xa ninoze ndize ndilixelele. Imfazwe nditheni? Ezilwayo ngethuka. Ndingathini? Ngethuka. Apha ne sikhezelwe kaninzi ne bavandalizwa yonke into ithatheka. And I was the teachings is wrong. The gospel is clean. Ebhabhela kumkani unephupha bani. Ibambe mfutho unephupha. Uphupha iphupha eliphupha xa liphuphayo alahlekwe ukutolika interpretation yakhe. Because the language, the spiritual language, some are too deep. Wabiza izazi. Wabiza abantu abachazayo. Abekhona bonke. Walixela iphupha. Wathi ufuna interpretation. Uthi omnye xa ethetha, uthi hayi inzima le nto. Kodwa uzayichaza. Ngaphandle ba umuntu wothixo abangazwayo. Kodwa kuthi thina abantu balapha. Kuthiwa wathi ukumkani zonke izazi masibulale. Masithweni. Kwabe abemthinjweni kukhona uShadrach, uMeshach, uAbednego noDaniel. Weva uDaniel as a prophet uba amagqirha nezazi bazawuthwani. Wathi wathumela ebhodi wathi ngicela bangabulali. Ngicela bangathwani. That is the gospel. We are not called to kill each other, but to preserve. Now, what? Mkani kasinike ithuba ke siyothandaza. Uthi uthandaze mpamo wathila kuthixo iphupho. Xa befika kuthixo ukumkani abamxelelanga interpretation, bamxelele iphupho. Ebebengakhange balixelela. 2 beza le-interpretation. Wathi uthixo akekho omnye uthixo oyawuphinde akhona. Uthixo kabantu. Nazi astrologers. Naba abaphrists. Nazi izazi. Nazi sorcerers iza. Umamele ne? Wathi uthixo jonga because yonke le office yaba bamona yayidinga. Wathi Daniel uzaba imphathi yakho. Bazawuphathwa nguwe. Abazufa but bawuphathwa
Uwe ozawudecide uba uthwasa bani uyeka bani. Kwakhona i-office ye-spirituality. But the head of that office was Daniel. Ithi iBhayibhile uDavide waphatha for 10 years. Watshintsha ukumkani uDarius kwangena omnye ukumkani weBretagne for 10 years. Waphinda uDaniel bathi icabinet yatshintsha bathi uDaniel. Wahlala. Yaphinda yatshintsha for 3 decades, 30 years. Ephethe spirituality. Bonke abantu belapha, bonke bephi? Because ukumkani waba uDaniel waba uba aba bantu sebesazi kakhulu. Abantu ndingayibeka njani? Abantu betheni akukho mntu dangerous njengoba ubhitshaywa ngumuntu close to you. Because wazi nezingekhoyo ezithethwa nguye zikhona. Ngoba kaloku ubehamba wathi uDaniel kumkani aba bantu bahleli nawe bekutshilela izinto asikwazi badoda. Mabahlale bazawusinceda bazawuthini? Jonga because awunawuya ndawo. Jonga if nalapha sikhomeka ebantwini abamsulwa bodwa soze siye ndawo. No, right? If abantu banjani? If niklini nonke akho ndawo sawuze siye. Lefika lasijonga islate sakho. Sibona jonga kuhanjiwa. Kwenze njani apha? Lo mntu ndingahamba naye. Lo mntu ngathi naye lo. Ndiyavakala bazalwane. Ndingahamba naye lo. Siya-understandana ne? Now, what preserve because umuntu office was too spiritual. And what's the sin out? What's the done? Leyenu yoba kuthiwe mabafe mabathini ibonisa ukungabikho deep in God. Uthi ba kukho umuntu olapha ozathi emazi ungakubani ibhwirhu mamakhe. Xa kukho amabhwirhu onke wathini? Ubuza yenza lo declaration. Now, andivala ngesi sibhalo. I'm closing. Ngicela ukubona abantu ababhodi. Number 6. Kusweleka ukumkani uZiya. Manje kuzobe enjani isa? Ngaphambili bekubekwa iking. Bekuyintoni? Iking. For iking bimeka indawo yepresident. Yayiva ne? But xa kubekwa iking binikwa a prophet. Binikwa a prophet. Because iking izawuba busy zi-affairs zelizwe. But ke ngofuneka abe nemboni. Umuntu ozawukwazi ukucommunicate nabani? NoThixo so that akwazi yena ukucebisa iking kwizinto ezispiritual. Kwi-administration yakhe. I-problem yethu yokuqala thina eSouth Africa iqale the day kwakhutshwa eParliament uThixo. Nasesikolweni abantwana bethu babe-wrong esikolweni hla kwakhutshwa uThixo. Kwathiwa kumhobe wesizwe owasinika esilwa iminyaka kwasuka le ndayi noThixo. Kwathiwa shwanje wathanda ibheke phambili. Problem iqale apho. Na lokumkani wafa. Lokumkani wathini? Uthi prophet ngokufa kokumkani uZiya ndayibona bazalwane siyeke ndivale ngale ndaba ngokufa kabani ngenza njani ngamanye amagama my eyes were open. My eyes were wamkelekile enkonzweni yokuvulwa. Why esitho ukumkani uZiya waba iking uIsaiah wayiprofet akaqala uprofet uIsaiah kuchapter number 6 ubuyafunda backwards beprofet abako chapter number 1 2 3 4
ayikho yonke le nto bendiyihamba no chapter 2, no chapter 3, no chapter 4, no chapter 5. And kule nto bendiyihamba umuntu obeyingxaki was this king. Was this king blinded? Chapter 1, Isaiah the prophet, woe unto you, Israel. Don't. Call. At present, it was about Israel. But chapter number 6, woe unto me. For the first time. For the first time, akwazi ubona uThixo uba udila. Ikwenzeke ku-Isaya yole uthi ngokufa kokumkani ubusiya ndayibona inkosi ihleli ethroneni yayo, andizoyiphinda ke into ye-outer court ne-inner court ne-holy of holies ndingandisokolisa kudala ndishumayela na ukwi-holy of holies uthixo ufumane access to that dimension. Akho ndawo ifihlwa njengendawo uthixo bahlala ngabantu abaspecial abakwazi unikwa that privilege yoba access indlu kaThixo, iprivacy kaThixo. Ndambona ehleli ethroneni enxibe ingubo ezitheni uthi ke ndabona kuyo nekherobi izidalwa ezi-2 uthi namaphiko ngayi-6 namaphiko ngayi-6 ngawobuso ngawomzimba ngawenyawo. Siunderstandani? Amanye lawa labaphakathi ayabhabha ngawo, amanye ne kuthiwa zikhavarishile zenzenjani zegume the glory labantu because afuneka nge-accesswe ngabantu bangafa. They are called the coverings cherubims. Hallelujah. Covering cherubims. Siyabona na mamela uthi ke ngokuthetha uthi ndathi ndisenjalo ndathi woe unto me mna mntu oyi omlomo kwinqambi. Mna ndinomlomo njani? Ndihleli phakathi kwabantu. Nakusinika ngokisizathu soba umlomo wakho ube inqambi njani? Ndibe inqambi ngenxa aba ndihleli. Uprofethi uIsaya wathunywa ebantwini. Wathunywa phi? Ebantwini. But wa-affectwa ngabantu ebethunywe. Wafika endaweni yoba atshintshe bona. Watshintshwa ngabo. Waphela eba yiprofet efana nabo. Ndifuna sivale ngale ndawo. Sonke ndiyavala. Waphela bayintoni? Eba yiprofet etheni? Efana nabo. Ebeclean, ebenjani? Ehambela phezulu emthanda uThixo. But bafika kule group. Bathetha right, ebithetha left. Wajika. Wathini? Kwafuneka kude ayibona ngiyandibulela kalongoku. Ungangixishi. Kwafuneka ade ngoku ukufela kumkani. Kanti oyena muntu uyi-bad influence was the king. Was there? uThixo wasusa iking endleleni because uThixo umuntu ome eceleni lakhe uyamsusa. Wasusa le king. Xa kusuka le king, the prophet manje exposed apha kuyo bavela yona uba injani. Ithi ngokufa kokumkani ndayibona inkosi. Now uIsaiah for ukuze atshintshwe kwafuneka a-exposwe to the very nature kaThixo, the holiness. Wavezwa the holiness, wabona yona ngexesha abheke kuyo. Ibandla ayithindathi babheka kuyo.
Mna ndifumana jonga ikhonto endiyifumanayo. Jonga benza njani? As they continued. Funda 10. Bathi nobuso babo. Ngoba bona benze njani? Bajonge kubani? Bajonge kuwe Nkosi. Jonga. Nabu Isaiah wabona temple, wabona inner court, wabona Shekinah glory, wabona isidalwa singabonwanga. Ekungekho umuntu permitted ukuthi asibone. Wathi akusibona, wathi ethe mna umuntu oyinqama. Umlomo uyinqama. Dihleli phakathi kwabantu abayimlomo uyinqama. Ithi iBhayibhile wathi akutsho. Oh, rapakata kumusha. But to take up, Jonah, you need to be baptized. Udinga ubaptizwa. Lubaptizwa lalento ibonileyo. Webona i-encounter. Kodwa uzawubaptizwa. Lubaptizo lwalento. Hayi manje awelena. Come on, sondelani. Awubaptizwa ngento ongayibonanga. Xa uzawubaptizwa into yokuqala funeka exposure. You get exposed. Kule nto zawuthwani. Bazalwane. Moloma. Hey, say understand that. Now, Isaiah, unalo challenge ngoku. Ufumane exposure. Holiness. Come on, bazalwane. Kathixo. Kuthiwa kuye Isaiah, xa selubone kanje, you are not permitted ukuthi uphinde ujike. Ubuyele phakathi kwabantu senjeya uzakwenzakala. Kodwa ngendlela nawe abone ngayo nowazi ngayo, sidinga the fire yale altar nale Shekinah glory oyibonileyo kucatshulwe khona ilahle liziswe. Ithi iBhayibhile kwasuka enye yekerubi yapapazela yabheka esibingelelweni sikaThixo, yafika yathola ilahle elibomvu yalibamba ngesiphatho, yenza ku-Isaiah, yathatha ilahle yalibeka emlonyeni ka-Isaiah. Ama ku-Isaiah lifikile nje elalahle emlonyeni wakho ubugwenya bakho ususiwe kuye. Isono sakho, your iniquities zingaya kushayelwe. Kwathiwa ntoni kuloprofethi? Unikwa because the problem is elwimini. Unikezwa a new language, spiritual language. Kuthithwa i-utterance yakhe. Akaphinda umthetho unothanda. Uzawuthi sekethi ingqondo iyafuna uthetha. Ithi le nto kayifika emlonyeni ifika endaweni enelahle. Kune-transformer. Ustrong for izindlu. Xa ufikayo ubambeka kwindawo ekuthiwa zii-transformers. Zifike ziwuregulate ukuthi ziwuzise according to the voltage edingeka ezindlini kwi-appliances zenu. Jonga. I-TV yakho umbane udinga ivolume yawo ungaka. But umbane osuka kubo ungaka. Phakathi ka-Eskom
lo mzi wakho there's a station. Le station kulapho le power station abonani igama eli-right kulapho kuconvertwa kuthintwa ababunzima bombane kujongwe le umuntu kuyiwa kuye. Bathathwa ilala babizwa ekerubi siregulathele umlilo adingwa ngabantu ezantsi. Yona indoda ibona into engamelanga usibona ingafa kodwa sidinga uba siyinike into, but engasayinika yona iheavy kakhulu. Thatha ubunzima balento ubuthathe ubucaphule ubufake emlonyeni wakhe. The iniquities zenhliziyo ithi Bible as the man thinketh in his heart, but it was not so ku-Isaiah, because u-Isaiah kwafakwa ilahle emlonyeni lama as a way of transformer. Xa ubuwena uvuka kuzawufuneka uthukisile zizawuphuma izithuko enhliziyweni, but xa zifike emlonyeni kukhona i-transformer indawo yalahle. It is an alternative. Ndiyadila umsindo kuye, but xa ndifika kuye tshomi uyaqonda nokuthi ikhona into enza ngayo yalahleka yonke le nto bendizayithetha. Yi-sign yoba umlomo wakho ayinguwala mlomo owaziyo unalahle. Isaiah lifikile nje lahle emlonyeni wakho, isono sakho sikadakushele nobugwenxa bakho laphuma izwi siyothuma bani na ubani azawusiyela. Waphakama u-Isaiah wathi thuma mina Nkosi ndiza kuyela. Isaiah uzawuya njani une-background enje ubolile? Apha kum there's a built-in system kune-area apha zithi izimanga xa ziphakama khona zifike ziminxeke khona. Yithi into bendifuna uyenza ndisibone namhlanje bazalwane ndizisa kuwe under the unction of the Holy Spirit a department yokubhaptizwa ngelahle. Uthi uyibona ku-necessary for impilo yakho, ngoba abantu ababhaptizwa bangena oYingcwele abanye badinga apha kubo i-stations sokuthi bakuvuka amakakade uthi bengeba kuphuma inhlamba uthi yalinyuka ungena umsindo ubila umsindo ibe ngasuthatha le bhotile uyiphose uthi xa uzayiphosa ufike emlonyeni wakho. Balaam izandiqalekisela abantu uBalaam afika ku-Israyeli, instead of cursing the Israelites he decides to bless them. Why abablessa? Because uThixo ungenelele. Wathi masimbhaptize, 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 masimbhaptize. Namhlanje udinga ilahle emlonyeni wakho, udinga ilahle emlonyeni wakho, so that zonke i-background zakho ezimlekayo zithi nasakuzawuphuma imatalents ufike zimlepheke athi amadimoni aleka wena athi afikela kwindawo apha zakufaka khona
ulahlwa yintoni because kukho indawo, kukhona istation uthixo ulungisa indawo apha kuwe akuze xa ufika ngumsindo, xa ufika apha umsindo usibone usehle uthi umuntu awuzumhaka phela uthi mawelo shona utsho njani manje lo muntu ethetha olu hlobo ngawo uthetha njani le nto uyithetha njani le nto ndithanda ufuna ukwenza ndingakwenzi ndithanda ufuna ukwenza ndingakuthini. Ithi iBhayibhile wathi ethe mna umntu umlungu yinqambi kwathiwa kuwe lifikile nje lilahle lifikile nje ntoni uthi nathetha uthi uyesu uzolibhaptiza ngomoya nangomlilo ukhona ozalibhaptiza ngantoni namhlanje exposure yalo mfowa exposure kwi-holiness i-holiness affected him i-holiness yamenza kwadecide kwatshintsha indlela okwenza ayikho enye indoda ekhe ndayive eBhayibhileni kuthiwa iphinde kwabekwa ilahle kuyo namhlanje uzawufumana into engakhange ifunyane kwezinye indawo egameni likaJesu waseNazaretha namhlanje uzawufumana into noba ungaya kweyiphi indawo uzuyifumana noba ungaya kweyiphi indawo ngekho uyifumana namhlanje spiritually egameni likaJesu waseNazaretha prophetically spiritually and prophetically the altar of God the fire is active, is alive, hallelujah, is burning right now. It is too hot, it is too njengoba thathwa ubushushu bendlu kaThixo bethole kaThixo ubushushu bendlu kabani bathunywa ikherobi kodwa iya kuIsaya at least now uyakuye sicela usiconvertele usenzele njani regulator converter lamandla unike lo muntu obushushu according to ingxaki zakho according to sikwinkonzo yokuweywa kwengxaki zethu sikwinkonzo yokuweywa uzobekwa esikalini ingxaki zethu and namhlanje this altar izawukhupha amandla angumlinganiselo wengxako naso yithi kumbelane wakho namhlanje nyamkela ilahle ndizamkela izinto kudala ndizamkela izinto bathi namhlanje ndingena kwi-dimension yomlilo apha ndihamba khona andizumbiza ngaphandle ndizawubiza ngaphakathi kuzawuphuma amazwi wam xa fika emlonyeni wam ajike abe ngamalangatya omlilo uthetha kwam kuzawufika emlonyeni wam ujike kube ngamalangatya omlilo impendulo ezilandelayo xa ndisithi fire uzawuphuma ufire emlonyeni wam because emlonyeni kukhona ilahle eligada yonke into aphumayo eligada yonke into angenayo sele kuhletywa zithi zawuvindlebe ziyithathe zizoyihluza emlonyeni ithi ngena kuba ayisayiyo leya bendivile engaphakathi kuba ayiphuma ikhohlakele ifike emlonyeni wam itshintshwe emlonyeni kukhona ilahle apha izinto zitshintshwa khona apha impilo zitshintshwa khona athi uDanieli ndithi sendifuna uthula but le nto ingumlilo emathanjeni am ithi le nto kuDanieli listen kuDanieli yayingekho semlonyeni yayisemzimbeni wayathi athule ivuka imtshise namhlanje ngiyathandaza ilahle uzawuthatha izinto zenzeke angathi uphuphuka imotiso ndinawo amandla akuthetha izinto zenzeke ngegama wena uzawuthatha into zenzeke namhlanje uzawuthatha into zenzeke namhlanje ndithi kuwe qala uthetha thetha phasi kwempilo yakho thetha phasi kwabantwana bakho thetha wafika uThixo kuHezekiya angaphila nayo amathambo wathi omnye wena Nkosi wathi omnye hayi khona it is not so speak because kuwe into zitshintshile into zikhobene nakuthetheni kwakho ukuthi uthetha njani yona inkonzo kaMoyingcwele indlela esiyifumana ngayo emilonyeni wethu kubekwa amalahle apha kuzawujika into khona amagwirha azawuthetha
izithetha zizophumelela uzawujika ngomthetha wakho because emlonyeni wakho yona bizembethetha no weapon. Ayibona ncawe akasithobo esenzelwe wena. Ayibona Isaiah, come on talk, prophesy. Isaiah akasithobo esenzelwe mna esiyophumelela. Uthobani utho wena engilokhu ithetha ku-Isaiah isizathu sokuthetha kwakhe kwakungenxa yeli lakhe. 2 wathini u-Isaiah? Every time that rises against you shall be judged. Mama, jonga lonke ilizwi elithethwa against you, ithi iBhayibhile, you will condemn it. You will. You are being equipped right now. Ithi iBhayibhile, every tongue spoken against you will be. Ithi usebenza. While ungasusebenza apha kuwe kukhona itransformer ebekiweyo etshintsha into ezingenayo yawugqiba itshintsha into eziphumayo. Bazawuhlangana ngawe, bahlangane ngawe, kuthiwa masikhuphe ii-cases zibheke kusiya yawa. Uthe siya ngeke uphinde ube nto. Zithi bazifika kuwe uthi wena back to sender. Mayibuye lapha awutshoya iqhubekekanga kuwe, iqhubekeke kwi-station samalahle esilapha kuwe siza kuyijika. Kube lalo nto kuthiwa iphinde mshaye ibuyele back up ilisuka khona. Yiyo le nto uSolomon kwincwadi yeProverbs ithi owombela wena ingcwaba kuzawungena yena. Wayethetha njalo amangcwaba azakombiwa, kuthethwa kuthiwa siyakungcwaba but liyawuhlela likhamisile because awuzumakho umngcwabo aphume khwadana for wena. Now weapon abantwana bakho bayaphuma endlaleni, abantwana bakho bayaphuma kwi-poverty. Nakusenza lenkonzo siyatshintsha zonke izinto zakho, liwe lilahle lingene empilweni yakho. Ulele lizawuvutha, usemsebenzini lizawuvutha, uhambe esithubeni lizawuvutha. Stop crying over izinto ezithethwa ngawe. Use your mouth to cancel. So you guys lift up your hands.